IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impaka mo ni Mayor Virgilio Calahate nga impaay dati stipend dagiti estudyante iti Badok Ilocos Norte. Imbatad na adak kala tulong daytoy para kadagiti estudyante aglalo kadagiti agkasapulan itapa na wen ti krisis. Ito tayo ti tulong para kadagiti estudyante. Kita digiti recipient tayo 199 ti recipient kada itoy. So nga agi-distribute kami ta ng malag 2 o'clock. Saan mo kanood, sir? Basit lang dito I think tag 1.5 na lang dito ano tayo at least makatulong tayo kada kwada kada ito ti umuna nga tayo pa panang ito adanto pa dito sa Marsalo. Yes, so Kunana at ilaing kit daw na ket agbasada na laing tapno rikasta ket magagari isuda ken dagiti sponsors at tumulong para iti panagbasada. Actually ang moda mo iti naganak kada kwada ket sapay kumata makatulong kada kwada no mampay basit lang ta amoy mo nga aduda ket limited mo ti pundo te pela ang bata daytoy ket saan lang daytoy nga adato pa iti sa Marsalo. Iti agdama ket maragsakan dagiti ubing iti papay kada kwada at tulong babaen ti LGU Badok. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.